Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv naanc zingh nyei fuqv. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc, da'1 Bide Sou da'4 zaang da'1 yiemc, liuz da'1 Bide Sou da'4 zaang 12 yiemc taux 19 yiemc. Zorqv mbuo mangc jienv oc, yie doqc liuz mbuo mangc jienv Ging-Sou liuz dangh mbuo juangc jienv mangc muonc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Baulo gorngv oc, ninh yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 29 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc, se maiv daan sienx ninh hnangv, yaac oix zuqc weic ninh siouc kouv. Bide aengx gorngv yiem wuov da'1 Bide Sou da'4 zaang da'1 yiemc gorngv, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc, weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz. Da'1 Bide Sou da'4 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc Ging-Sou ninh naaiv gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv naanc nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor, yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc, zoux waaic sic, fai laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix setv mueiz hnangv haaix nor? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaiv aqc. Maiv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix caux zuiz-mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Hnangv naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv aac, meih en gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo hnoi-hnoi bangc kaux meih, bangc kaux meih nyei en-zingh, bangc kaux meih goux yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh haic, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc naaiv yie mbuo mouz laanh mienh, deix baav yie mbuo buangh zuqc kouv naanc, deix baav yie mbuo buangh jienv kouv naanc nyei ziangh hoc. Maaih deix mv maaih buangh kouv naanc nor, zaih dangh nziouv zanc yie mbuo zuqc buangh kouv naanc aqv. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en-zingh goux jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, se gorngv yie mbuo mangc tong Ziouv nor, yie mbuo haih buatc benx fuqv nyei. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv njoux yie mbuo, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex, mv daan hnangv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh kouv nyei ziangh hoc, hnangv yie mbuo gorngv nor, tov Ziouv bouh jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv, hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo naaic taux gorngv naanc zingh naaic, mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic hnangv haaix nor funx benx fuqv oc, mbuo gorngv aac. Yie njaaux nor hoc dauh yie gorngv naanc zingh naaic benx fuqv naaic, mbuo gorngv naanc zingh hnangv haaix nor benx fuqv oc. Se gorngv mbuo buangh naanc zingh nor, mbuo tov Tin-Hungh oc, hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo tov Tin-Hungh liemh zeih zorqv nqoi dongh yie buangh zuqc nyei sic oc. Se gorngv Tin-Hungh gengh liemh zeih zorqv nqoi mbuo maengc buangh zuqc nyei sic nor, mbuo kungx gan, mbuo kungx sienx Tin-Hungh naaic weic mbuo duqv longx hnangv. Naaic hnangv nor nyei, weic zuqc haaix nyungc? Hnangv mienv nyei hungh oc. Mienv nyei hungh gorngv ki Yopv mbuox Tin-Hungh. Ninh gorngv Yopv naaic gan longx meih oc, mv zeiz gorngv weic zuqc ninh ginv gan meih, weic zuqc ninh maaih hnyouv fu-sux meih. Mv baac ninh fu-sux meih, ninh ginv gan meih naaic weic zuqc oc ninh duqv longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic oc, se gorngv mbuo kungx oc buangh zuqc naanc zingh, mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh zorqv guangc nzengc mi'aqv nor, mbuo m'daaih gan oc, hnangv mienv gorngv nor, mbuo gan Tin-Hungh weic mbuo duqv longx hnangv. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh oc, mouz laanh mienh zuqc buangh zuqc nyei. Mv baac mbuo buangh zuqc naanc zingh nor, mbuo haih tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih, bun mbuo haih mangc duqv tong dongh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem Tin-Hungh nyei m'zing. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih mengh gorngv oc, zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Naaiv naaic jienv nyei, maiv zeiz gorngv weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Maaih camv gorngv ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic, da'yietv joux waac ninh mbuo naaic taux weic haaix nyungc yie buangh zuqc naaiv oc. Ninh mbuo oix hiuv duqv naaic, fai yie zoux haaix nyungc se daaih buangh zuqc naaiv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo gorngv mbuo haih mengh gorngv mbuo buangh zuqc naaiv mv zeiz gorngv weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc. Naanc zingh naaic mbuo mangc ih hnoi mbuo buatc taux naanc zingh nyei gorn nyei haaix ndau daaih. Mbuo mangc mengh naanc zingh nyei gorn, naanc zingh nyei jienv caux naanc zingh nyei fuqv bun taux mbuo. Cuotv liuz mbuo haih zieqv duqv gorngv naanc zingh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen naaiv mbuo ndongc haaix buangh zuqc naanc zingh nor camv nyei oc. Bun mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic mbuo haih tuix bouc, mbuo haih leih go Tin-Hungh, haih guaix Tin-Hungh. Naaiv sienx Yesu nyei mienh oc, kungx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou oc, haih dau taux naanc zingh nyei jauv. Mv maaih haaix nyungc mienh fai mv maaih haaix ndau oc haih dau duqv ndongc naaic. Yiem Ging-Sou naaiv, yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, naanc zingh nyei gorn naaic yiem haaix daaih. Kungx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv naanc zingh nyei gorn yiem haaix daaih. Cuotv liuz Ging-Sou mv maaih dorngx dau taux naaic. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo buangh zuqc naanc zingh, kungx Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo naaic hnangv nor hnangv. Liuz zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv mietc nzengc naanc zingh, kungx Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo hnangv. Mbuo maaih camv mbuo naaic gaax Tin-Hungh nduqc wuov henv, Tin-Hungh maaih nduqc wuov maaih qaqv, zoux haaix nyungc ninh mv mietc nzengc naanc zingh. Mbuo buangh nyei naanc zingh naaic hnangv haaix nor jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mangc taux naaic. Liuz mbuo haih hoqc duqv gorngv oc, haaix nyungc yiem mbuo buangh zuqc naaic, yiem naanc zingh naaic, hnangv haaix nor haih benx fuqv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, mv gunv sienx Yesu fai mv sienx Yesu nyei mienh oc, sienx fai mv sienx nyei mienh, ninh mbuo ndongc haaix yaac buangh zuqc naanc zingh nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh ganh nyungc naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih Yesu, mbuo maaih Singx Lingh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac orn mbuo dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem maengc oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv hnangv nor yaac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Weic naaiv mbuo buangh zuqc naaic, mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Naaiv mbuo mangc taux da'yietv nyungc, mbuo mangc taux naanc zingh nyei gorn. Naanc zingh nyei gorn lorqc, zoux haaix nyungc maaih naanc zingh mbuo naaic gaax oc. Mouz laanh mienh horpc zuqc naaic zuqc nyei, weic zuqc mbuo hnangv jiex daaih norm oc, jiez gorn da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem naaiv siang-hnyangx yie gorngv mbuox mbuo oc, mouz laanh mienh ih hnyangx mbuo zuqc buangh zuqc naanc zingh. Maaih deix mbuo buangh jienv, maaih deix mbuo kov buangh baac, maaih deix mbuo mv lauh aengx buangh naanc zingh. Mbuo nyei maengc naaiv zanc-zanc oix zuqc hnangv nor doix-dekc taux mv deix sic. Hnangv nor mbuo naaic gaax oc, zoux haaix nyungc maaih naanc zingh oc? Da'yietv oc, maaih camv nyungc nyei. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux maaih naanc zingh oc, se weic zuiz. Maaih deix oc, laaix ganh zoux nyei zuiz hoic zuqc ganh, naanc zingh naaic hnangv nor oc. Maaih deix naaic mbuo ganh zoux nyei zuiz hoic zuqc mbuo ganh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih ziex nyungc nyei. Mbuo mv daan hnangv, mbuo maaih naanc zingh oc, weic zuqc haaix nyungc? Da'yietv nyungc weic mbuo ganh zoux nyei zuiz. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc zuiz juoqc setv fai zuiz nyei fiem-fingx fai weic mienh zoux nyei oc. Mbuo maaih naanc zingh weic zuqc haaix nyungc oc? Mienh zoux nyei sic hoic zuqc mbuo yaac maaih fih hnangv nyei. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh gorqv yiem Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 7 mingh taux 9 ninh gorngv, mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo siou wuov nyungc. Naaiv hnangv nor nyei, lingc leiz Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, mbuo zoux nyei hoic zuqc mbuo ganh. Mv baac weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei yaac hoic zuqc bun mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux daauh doix mienh, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic, ninh mbuo benx daauh doix mienh, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic oc. Zuiz bun mbuo maaih kouv naanc, maaih naanc zingh. Mienh zoux hoic mbuo hnangv yie gorngv nor, zuiz fiem-fingx, zuiz juoqc setv naaic, zuiz nyei gorn naaic yiem Aa^ndam caux Haawaa daaih. Daauh doix mienh zoux zuiz, nduqc diuh lingc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux zuiz, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, leih Tin-Hungh njang-laangc go. Tin Deic Douh mbuo buatc 3 zaang 14 mingh taux 19 ninh mbuo zoux zuiz. Yiem Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc gorngv zuiz jaax-zinh, mbuo zuqc daic. Zuiz naaic leih go Tin-Hungh. Zuiz naaic bun mbuo zuqc mun. Zuiz naaic bun mbuo zuqc kouv. Zuiz naaic bun mbuo zuqc buangh zuqc naanc zingh. Weic zuiz mbuo maaih naanc zingh oc. Mv baac nyungc-nyungc longx nyei naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem wuov Yaagorpc Sou 1 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc, nyungc-nyungc longx nyei fuqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac naanc zingh se weic zuiz. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih bun mbuo haih ginv. Bun mbuo haih ginv liuz baamh mienh haih ginv oc, haih ginv muangx Tin-Hungh fai ginv mv muangx Tin-Hungh. Mv baac daauh doix mienh Aa^ndam caux Haawaa ginv mv muangx Tin-Hungh. Weic ninh mbuo zoux zuiz oc, ninh mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh waac, mbuo nyei waac heuc zuiz. Zuiz naaic doix-dekc taux Tin-Hungh waac, weic Aa^ndam caux Haawaa doix-dekc Tin-Hungh oc, liuz ninh mbuo zoux zuiz. Ninh mbuo zuiz oc, mv daan gorngv hoic zuqc ninh mbuo, ninh mbuo duqv leih Tin-Hungh oc, ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo zuqc daic. Mv baac weic zuqc ninh mbuo benx daauh doix mienh, zuiz nyei juoqc setv, zuiz nyei fiem-fingx oc, bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Yesu Giduc laengz jienv bun ninh Dorn Yesu Giduc oc, daaih daic weic mbuo, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Naanc zingh nyei gorn oc, da'yietv nyungc mbuo mangc taux weic zuiz. Naanc zingh nyei gorn da'nyeic nyungc oc, weic mienv nyei hungh, Saadaan oc. Mbuo buatc duqv cing nyei yiem Yopv nyei maengc, corc mbuo doqc Yopv buonv sou oc, Yopv Sou 1 zaang, 6 yiemc taux 12 yiemc, 2 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc oc. Mienv naaic ninh oix hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz weic zuqc haaix nyungc ninh oix hoic sienx Tin-Hungh mienh oc? Weic zuqc ninh oix hoic sienx Tin-Hungh mienh, bun sienx Tin-Hungh mienh qiex jiez Tin-Hungh daaih houv Tin-Hungh. Mienv nyei gong naaic ninh hnangv nor zoux. Mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc. Mv baac se gorngv ninh haih noic duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, bun Tin-Hungh nyei mienh haih houv Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh hnangv nor. Mv baac mbuo buatc oc, mv gunv gorngv mienv hnangv nor ki, mbuo buatc nyei oc, mienv hnangv nor zoux, mienv zungv ki gorngv Yopv naaic ninh fu-sux Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Hnangv Tin-Hungh gorngv heuc zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei oc, zengc ninh nyei maengc. Mienv gengh zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei zengc ninh maengc oc, fu'jueiv daic nzengc, maaih nyungc-nyungc jaa-dingh jaa-dorngx ndortv nzengc. Sin yaac maaih baengc huv. Ninh nyei auv hnangv nor gorngv oc, ninh nyei auv gorngv yietc mouh setv dongh mienv oix nyei oc. Ninh auv gorngv, meih ndongc naaic hngongx oc, meih zungv ndongc naaic kouv naaic, houv liuz Tin-Hungh daic duqv oc. Mienv nyei gong naaic ninh oix hnangv nor zoux. Naanc zingh nyei gorn naaic yiem mienv nyei hungh daaih. Mienv naaic oix hoic mbuo daaih bun mbuo haih houv Tin-Hungh, bun mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Naanc zingh naaic mienv zoux hoic mbuo. 1 Bide Sou 5 zaang 8 yiemc taux 9 gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih nyei lorz mienh ngaatc. Mbuo nyei maengc mbuo mv faix fim nor, nduqc dangh hnangv oc. Mbuo buangh zuqc mv deix sic, nduqc dangh hnangv zuqc ngaatc mi'aqv. Dongh mbuo mv faix fim jiex nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ngaatc dongh norm ziangh hoc aqv. Maengc naaic gengh jienv gorngv hnangv nor. Naanc zingh nyei gorn naaic da'yietv oc weic zuiz, da'nyeic oc weic mienv nyei hungh, da'faam oc mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic mv zeiz nzunc nzunc weic zuiz. Mv zeiz nzunc nzunc weic zuiz oc. Maaih ziangh hoc Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh daaih oc mborqv njaaux mbuo. Zeiz nyei oc, naanc zingh nyei gorn naaic yiem zuiz, yiem mienv, yiem mienh zoux hoic mbuo maaih ziex nyungc. Mv baac mv zeiz nzunc nzunc mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic weic zuqc mbuo zoux zuiz. Mbuo mangc Yopv nyei maengc oc, ninh mv zeiz ninh zoux zuiz, mienv oix daaih hoic ninh. Tin-Hungh oix bun mbuo buatc taux ninh nyei sienx fim. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei Hipv^lu Sou 12 zaang 10 yiemc gorngv, mbuo nyei Die mborqv njaaux mbuo se ziux ninh mbuo buatc horpc nyei, zuqc njaaux nyei waac weic dangh baav hnangv. Mv baac Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo se weic bun mbuo duqv longx, yaac weic bun mbuo hnangv ninh nor cing-nzengc. A'jang jiez gorn mbuo doqc Ging-Sou oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh oc, bun mbuo guangc mv zoux zuiz, bun mbuo zoux cing-nzengc nor. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv taux Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo haih zuangv ninh haih zoux cing-nzengc. Se gorngv mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nor, maaih ziex nyungc jaaix gorngv bun mbuo, maaih ziex nyungc jienv gorngv bun mbuo hnangv, zeiz hnangv. Mv baac mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mangc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic ganh nyungc nyei, mv zeiz hnangv pou-tong mienh muangx. Weic naaiv oc, maaih dauh mienh mbuo kauv hoqc nyei mienh oc, zinh ndaangc ninh fiev, ninh porv Ging-Sou, njaaux Ging-Sou, zunh Giduc nyei mienh, ninh gorngv cuotv liuz mbuo nyei maengc naaic buangh zuqc naanc zingh, mbuo mv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Weic zuqc mouz laanh mienh naaiv Ging-Sou mbuo buatc taux ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei. Weic naaiv yie gorngv mouz laanh mienh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei. Mv baac buangh kouv naanc naaic, mbuo haih mangc duqv buatc tong taux Tin-Hungh nyei m'zing. Naaiv jienv nyei oc, maaih deix naanc zingh naaic, weic mbuo sienx Yesu, weic mbuo sienx Yesu daaih mbuo buangh zuqc naanc zingh hnangv. Hnangv 1 Bide Sou 4 zaang 14 ninh gorngv, se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maaih camv nyei oc, yiem mbuo deic-bung nor se mv zeiz gorngv weic sienx Yesu liuz mienh zoux doqc mbuo, mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh. Maaih ziex norm deic-bung oc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv naanc aqv, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih mienh camv nyei oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic, weic sienx Tin-Hungh oc, zuqc buangh ziex nyungc naanc zingh. Yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 21 yiemc oc, Yesu gorngv mienh nzorng oc, mienh nzorng sienx ninh nyei mienh weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv. Se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo oix zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv oc, hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mbuo buatc lorqc, dongh guei baamh gen deix naaic, ninh mbuo a'hneiv dongh baamh gen nyei sic. Daaih yiem mbuo jiu-baang daaih hnangv nor, oix zoux zuiz deix caux zuiz mienh, ninh mbuo daaih a'hneiv gorngv mienh zoux zuiz nyei sic. Mv baac zorqv njaaux zien leiz mienh oc, oix zoux zuiz mienh, ninh mbuo nzorng daic, ninh mbuo mv a'hneiv. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei. Zorqv guei baamh gen deix naaic, mbuo guei baamh gen nor, guei baamh gen mienh daaih a'hneiv mbuo. Ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, mv baac ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, yie ginv meih mbuo cuotv daaih, weic naaiv oc, baamh mienh nzorng meih mbuo. Naanc zingh naaic hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mienh, mv maaih mienh nzorng mbuo oc, maaih nyungc mv zuqc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh sienx Yesu mienh oc, haaix dauh oix caux Giduc juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc zoux mienh zoux doqc. Naaiv mbuo buatc da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'10 yiemc taux 14 yiemc. Se gorngv haaix laanh mienh oix gan longx Tin-Hungh oc, oix zuqc mbungh jienv weic zuqc mbuo oix zuqc buangh zuqc kouv naanc. Naaiv hnangv nor gorngv leiz naaic, Tin-Hungh mv gorngv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh aeqv, o, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc buangh naanc zingh loh. Ging-Sou mv gorngv jiex naaic mbuox mbuo oc. Mv baac Ging-Sou naaic njaaux taux mbuo gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc naaic, Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh dorh jienv mbuo, Tin-Hungh bouh jienv mbuo, Tin-Hungh baav jienv mbuo, Tin-Hungh bun qaqv. Baulo ganh zoux nyungc zeiv oc, ninh maaih ceix baqv jienv ninh nyei maengc. Ninh tov buo nzunc Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Mv maaih ceix baqv mbuo nyei maengc nor, aqc duqv bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, zieqv duqv haaix nyungc jaax haaix nyungc jienv. Mv baac naaiv gengh bun mbuo mangc daaih gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei. Da'yietv mbuo mangc taux oc, naanc zingh nyei gorn nyei haaix. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux naanc zingh nyei jienv. Zoux haaix nyungc naanc zingh naaic jienv haic yiem mbuo nyei maengc oc. Se gorngv mbuo mv buangh jiex naanc zingh yiem mbuo nyei maengc nor, aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv haic gorngv taux naanc zingh jienv. Naanc zingh nyei jienv oc, se bun zuqc kouv nyei mienh maiv hanc zuiz fai gorngv buatc zuiz mv nzueic. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo maaih naanc zingh nyei mienh, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei mienh oc, mbuo mv hanc zuiz, mbuo yaac mv buatc zuiz nzueic. Weic Bide ninh gorngv weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv, a'jang mbuo doqc daaih, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv. Mbuo zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc, weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Haaix dauh nyei sin zaangc zuqc kouv, wuov dauh guangc maiv zoux zuiz aqv. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux oc, naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo mv hanc zuiz, mv buatc zuiz nzueic, weic zuqc mbuo nyei Ziouv daic weic zuiz, mbuo fungc haih baamz jienv zuiz mingh nyei aqv. Naaiv naaic hnamv zaaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo haih maaih hmien oc, haih buangh Tin-Hungh. Corc mbuo zoux zuiz ziangh hoc naaic, buangh mienh mbuo zungv aqc deix nyei hnangv. Maaih deix mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo caux mienh naaic mbuo hnangv haaix nor. Corc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh. Corc mbuo zoux sic mv ei Tin-Hungh naaic, mbuo buangh mienh zungv aqc. Mv baac mbuo buangh Tin-Hungh mbuo hnangv naaiv yiem oc. Naaiv ninh gorngv jienv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei naanc zingh naaic, naanc zingh nyei jienv naaic bun mbuo zuqc kouv nyei mienh naaic, bun mbuo mv hanc, bun mbuo mv oix zoux zuiz, bun mbuo dingh mv zoux zuiz. Maaih deix mienh corc lorz gengh hnangv nor oc, ninh mbuo gengh mv dingh oc. Mv gunv ninh mbuo zoux, ninh mbuo baamz jienv mingh. Mv daan hnangv oc, naanc zingh nyei jienv se bun mbuo dongh zuqc buangh nyei mienh oc. Weic zuqc hnangv nor, mbuo zuqc kouv nyei mienh naaic, mbuo maaih buonc duqv caux Tin-Hungh ndaam. Naaiv Janx nyei waac gorngv benx honor. Mbuo duqv kouv naaic, naanc zingh nyei jienv bun taux mbuo naaic, mbuo weic Yesu zuqc kouv naaic, mbuo maaih buonc caux ninh ndaam. Ninh gorngv, mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Yie mv hiuv duqv mbuo mingh haaix ndau oc. Mv baac mingh taux haaix ndau mienh zieqv duqv mbuo sienx Yesu mienh nyei fai oc? Mv baac mienh buatc mbuo zoux sic nor hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv maaih deix mienh oc, ninh mbuo goiv dangh jienv oc, ziepc nzaangc jaax. Maaih deix mienh ninh mbuo goiv naetv jienv ninh mbuo biauv fai oc, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc oc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih buonc ndaam Tin-Hungh nyei mengh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, mienh mangc nzengc. Meih zungv duqv caux mienh gorngv waac, waac nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mienh buatc nzengc. M'deix sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor fai? Naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, se gorngv mbuo siouc kouv, mbuo weic Tin-Hungh nyei mbuox siouc kouv nor, meih mbuo maaih buonc ndaam Tin-Hungh nyei mengh. Maaih mienh oix ndaam gorngv ziex nyungc mengh oc. Maaih deix mienh oix ndaam ninh ganh mengh. Maaih deix oix ndaam ninh domh mienh nyei mengh. Maaih deix oix ndaam ninh fu'jueiv nyei mengh. Maaih deix oix ndaam ninh jiu-baang nyei mengh. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo buangh kouv naanc, naanc zingh yiem mbuo maengc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo duqv ndaam Tin-Hungh nyei mengh naaic jaaix jiex bun taux mbuo oc, benx Tin-Hungh nyei bou, benx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Naaic jaaix bun mbuo nyei fai oc? Ging-Sou ninh gorngv naaiv gengh jaaix jiex. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, maiv dungx nyaiv tengx mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux zorng-zengx. Yie weic zuqc, ninh gorngv, yie weic Giduc zuqc wuonx jienv loh. Meih yaac maiv dungx weic yie nyaiv daaux nzuonx. Meih, ninh gorngv, meih yaac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei qaqv weic kuv fienx maaih buonc siouc kouv. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, weic kuv fienx, weic Yesu maaih buonc siouc kouv. Naaiv lengc jeiv gorngv taux gorngv weic Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mengh maaih buonc siouc kouv weic Tin-Hungh. Maaih mienh camv gorngv yiem dieh norm deic-bung naaic weic Yesu nyei mbuox, weic Yesu nyei mengh zuqc siouc kouv. Ih zanc ninh mbuo zueiz jienv loh, ninh mbuo guangc jienv ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo ndortv nzengc nyungc ninh mbuo maaih nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naanc zingh nyei jienv naaic gengh jienv haic. Matv^tai ninh gorngv oc, maaih njien-youh nyei mienh se dongh Ziouv oc zoux, ninh gorngv zuqc fiev nyei mienh. Ninh gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Maaih zuqc mienh hoic mbuo weic Tin-Hungh oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh zuqc hoic wuov deix. M'deix naaic maaih orn-lorqc hnangv haaix nor? Weic naaiv yie gorngv naanc zingh nyei fuqv. Zuqc mienh hoic mv baac mbuo duqv fuqv naaic hnangv nor haih hnangv nor. Maiv dungx bun mienv nyei hungh oc nduov mbuo leih Tin-Hungh, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc. Naaiv naaic gorngv taux kuinx taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Oix zuqc, ninh gorngv zuqc mienh zoux hoic fai zuqc mienv zoux hoic fai oc, mv daan hnangv, mbuo zuqc diev jienv oc, diev jienv weic Ziouv nyei ziangh hoc. Naaiv gengh jienv jienv gorngv naanc zingh se jienv weic mbuo haih zuangv Yesu Giduc. Yesu doz benx dauh baamh mienh ninh buangh kouv naanc oc, ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Naanc zingh naaic mv maaih haaix nyungc ndongc naaic hiev jiex. Mbuo gorngv taux siem naaic hnangv nor nyei. Zuqc mienh mborqv ninh zeix daaih nyei mienh, zuqc mienh tuiv ninh, zuqc mienh mborqv ninh, zuqc mienh ding ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh mv maaih haaix nyungc ndongc naaic nyei. Naanc zingh naaic naaiv bun mbuo mangc taux bun mbuo haih zuangv Tin-Hungh. Lomaa Sou 8 zaang 28 mingh taux 29 ninh gorngv oc, naanc zingh naaic bun mbuo haih seix deix mbuo nyei sienx fim oc. Zeiz hnangv. Mv daan gorngv seix deix mbuo nyei sienx fim, mv baac sinx deix mbuo nyei sienx fim oc. Naanc zingh naaic hnangv nor nyei, mbuo za'gengh sienx nyei fai? Haaix nyungc longx nyei sic naaic nor hungh hec gorngv sienx oc. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo gengh sienx nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naanc zingh naaic bun qangx mbuo oc, weic zuqc naanc zingh naaic zoux haaix nyungc jienv oc. Naanc zingh naaic bun qangx mbuo, bun mbuo haih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor, Tin-Hungh nyei mbuox naaic mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc fai mv zoux haaix nyungc naaic, mv haih gorngv tipv ninh njang-laangc lorqc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh ziangh hoc naaic bun mienh mangc taux mbuo ziangh nyei maengc, bun ninh mbuo zieqv duqv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo maiv lamh kaux dorngx. Hnangv naaic ninh mbuo fungc maaih lamh kaux dorngx, ninh mv maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic. Naanc zingh naaic bun qangx mienh buatc Tin-Hungh nyei en oc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ziex nzunc mbuo mingh taux mbuo gorngv mbuo mingh kuinx mienh dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, naanc zingh mienh oc, daaux nzuonx ninh mbuo gorngv waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc, buatc taux Tin-Hungh nyei en. Naanc zingh naaic bun qangx mienh buatc Tin-Hungh nyei qaqv zeiz hnangv. Mbuo naaic hnangv nor nyei, naanc zingh naaic jienv oc yiem mbuo nyei maengc. Sortv mbuo mv maaih naanc zingh nor, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo oix yietc liuz yiem naaiv, mbuo mv oix mingh tin-dorngh oc. Zeiz hnangv, mv maaih naanc zingh nyei mienh hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex ih hnoi mbuo hoqc taux nyei oc, yie gorngv taux naanc zingh nyei fuqv. Naanc zingh nyei fuqv oc, naanc zingh se fuqv bun taux mbuo. Se gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh waac, naanc zingh se fuqv bun taux mbuo. Se gorngv mbuo caux Giduc, weic zuqc haaix nyungc? Weic mbuo caux Giduc juangc kouv. Bide gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic, seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc baac zoqc oc, bun mbuo gengh hnangv nor zuqc douz buov. Jiex daaih mbuo haiz taux oc, mbuo buatc taux oc, Ndaa^ni^en nyei doic gengh zuqc douz buov oc, mbuo buatc oc, ninh mbuo zoi njiec. Zaangc zienh fai oc, meih gueic njiec baaix fai mv gueic njiec baaix? Lungh ndiev mienh zoux nzengc, meih zoux nyei fai? Mbuo mangc taux oc, mbuo mv zaangc zienh zuqc zoi njiec douz kuotv. Ninh gorngv naanc zingh nyei naaiv naaiv mv hnamv zaaic oc, zuqc hnangv nor douz buov mbuo. Douz buov naaic sinx nyei, nongx nyei bun mbuo. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Mv dungx gorngv, o, mv maaih mienh buangh jiex, yie ganh dauh buangh jiex hnangv. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo mingh taux dongh mbuo buangh nyei baengc oc, buatc mienh camv gorngv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Yiem mba'hnoi ga'ndiev maengx naaic mv maaih haaix nyungc siang oc, mv maaih haaix nyungc gorngv mbuo ganh buangh jiex, lungh ndiev mienh buangh jiex fih hnangv, ih zanc mienh yaac buangh jienv fih hnangv nyei. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Naaiv gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, mbuo siouc kouv jauv naaic. Siouc kouv naaic bun mbuo mv daan gorngv maaih zingh nyungc longx nyei sic bun mbuo hnangv. Da'yietv Bide Sou 4 zaang 12 taux 13 ninh gorngv, naanc zingh se fuqv weic mbuo duqv caux Giduc juangc kouv. Da'nyeic nyungc oc, naanc zingh se fuqv weic ceix mbuo nyei sienx fim. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 29 taux 30, Baulo gorngv naaiv norm jiu-baang gorngv, Tin-Hungh ceix en bun meih mbuo fu-sux Giduc. Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux oc. Mbuo oix gorngv mv baac mbuo duqv njoux mv zuqc ndortv deic nyuoqc, haaix dauh oix gorngv naaic zeiz hnangv. Ninh gorngv mv baac mv daan duqv sienx ninh hnangv, mv baac oix meih mbuo weic ninh siouc kouv. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo oix sienx daaih duqv njien-youh zeiz hnangv. Sienx liuz Tin-Hungh duqv njien-youh nor, mbuo gorngv mbuo mienh oc, zeiz nyei, mbuo nyei lingh wuonh duqv njien-youh. Mv baac yiem naaiv baamh gen naaiv, mouz laanh mienh buangh naanc zingh kouv naanc nyei. Weic naaiv ninh gorngv oc, mbuo oix zuqc weic ninh siouc kouv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, yietc nyungc benx mbuo nyei gong oc. Tin-Hungh longc diev kouv nyei sic ceix mbuo nyei sienx fim, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo ganh haih maaih buonc caux ninh juangc diev naaic gengh longx gorngv. Mbuo hnamv taux, mv maaih mienh oc, mv baac mbuo hnamv gaax zuqc ding oc. Sortv mbuo zorqv ding baqv mbuo nyei buoz tong nor, mangc gaax ndongc haaix kouv oc, longx nyei ziangh hoc naaic. Mienh zorqv ding mborng meih zaux nor, ndongc haaix kouv maiv hnamv taux naaic. Weic mbuo zuiz ninh zuqc diev oc, diev mun. Mbuo gengh hnamv zaic nyei naaiv naaic hnangv nor. Mbuo mv daan hnangv, mbuo duqv caux ninh juangc diev kouv, mbuo yaac duqv juangc siou fih hnangv nyei oc. Naaiv gengh longx haic. Naanc zingh nyei fuqv naaic gengh camv gorx yie gorngv nzengc aqv. Mv baac naanc zingh naaic bun mbuo mv hanc baamh gen. Naaiv yietc nyungc jienv gorx bun mbuo. Mbuo buatc buangh zuqc naanc zingh nyei mienh naaic, meih hnamv daaih haaix nyungc jaaix nyei? Zinh ndaangc naaic meih mv maaih kouv naanc yiem meih maengc naaiv, zinh ndaangc naaic dorh baamh mienh funx jaaix jauv, mbuo daaih funx jaaix nzengc. Lorz zinh nyaanh nyei jauv jienv gorx bun baamh mienh, yaac jienv gorx bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac zorqv maaih naanc zingh nyei mienh, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv jienv. Mbuo buatc taux nyei, ninh mbuo mv hanc baamh gen nyei jauv. Mbuo buatc nyungc baav naaic mienh funx jaaix, mbuo funx mv jaaix bun mbuo. Weic zuqc mbuo buatc mbuo maengc naaic gengh jaaix gorx, yietc diemv yietc diemv qiex naaic mbuo maaih, yietc hnoi mbuo haih duqv naaic gengh zungv longx haic aqv. Haaix gorngv mv deix jiex daaih deix biaa hlaax nyieqc nor, se gorngv haih yangh jauv zaux mv kekv zungv funx longx haic aqv. Funx jaaix gorx, yie gorngv nzunc baav naaic mbuo gorngv mbenc ziex nyungc gorngv caux hmuangv doic zoux ziex nyungc ziex nyungc. Yie gorngv se gorngv yie caux nyei fu'jueiv haih tiux nziaaux zungv funx longx haic aqv. Mbuo buatc nyei, naanc zingh yienc deix mbuo hnamv jaaix nyei jauv. Sorng mbuo mv maaih haaix nor, maaih haaix dauh yangh jauv naaic mbuo haih jangx gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie haih yangh jauv. Maaih deix corc Ging-Sou ninh gorngv mbuo yangh zuqc horpc zuqc yangh horpc Tin-Hungh oc. Maaih deix zungv corc mingh yangh dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zungv mv zieqv duqv. Naanc zingh naaic mv bun mv daan gorngv mbuo mv hanc baamh gen. Naanc zingh naaic se gorngv mbuo diev duqv nor, bun mbuo nyei win-wangv haih sekv. Mbuo mv maaih haaix nyungc oc bun mbuo nyei win-wangv haih sekv ndongc naanc zingh jauv. Se gorngv mbuo gorngv mangc gaax deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac buangh zuqc kouv naanc nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc kouv naanc aqv, bun ninh mbuo maiv dorngx ki Tin-Hungh hnangv mienv nor. Mienv maiv dorngx ki Tin-Hungh weic zuqc Yopv oc. Mv gunv ninh ndongc haaix zeix Yopv, mv baac Yopv mv houv Tin-Hungh. Taux setv mueiz oc, Yopv zungv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh buangh zuqc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun Yopv. Maengc naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, naanc zingh naaic se gorngv mbuo diev duqv nor, bun win-wangv haih sekv, bun mienh haih dorh daanh Tin-Hungh mienh haih buatc gorngv, o, ninh mbuo buangh zuqc nyei nor, mv baac buatc ninh mbuo ganh nyungc gorx. Naanc zingh oc, zoux bun mbuo laengz zingh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, zeiz hnangv. Se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc baengc nyei mienh oc, tauv qiex oc, mv maaih tauv qiex baengc nyei mienh, tauv yietc diemv yietc diemv qiex Tin-Hungh bun daaih. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih biomv ninh nyei qiex bun mbuo oc. Mbuo maaih naaiv qiex weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Mbuo daic wuov zanc oc, mbuo nyei qiex nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mbuo mienh lingh wuonh nor, mbuo gorngv taux lingh wuonh oc, nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mv baac mbuo mv maaih tauv qiex baengc oc. Maaih haaix dauh haih tauv yietc diemv qiex bueix njormh, mbuo zungv tauv, jiez sin mbuo zungv tauv, zoux haaix nyungc mbuo tauv, tauv gorngv guenx mbuo zungv mv jangx zuqc tauv. Mv baac dongh maaih tauv qiex baengc nyei mienh oc, ninh mbuo haih tauv yietc diemv diemv, ninh mbuo laengz zingh. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie ganh mv zeiz maaih tauv qiex baengc, mv baac yie buatc maaih dauh ong naaiv ninh maaih tauv qiex baengc oc, ninh faaux taux tei guaic, yiem jienv guaic dingh jienv a'hneiv gorx ninh haih faaux taux tei. Zinh ndaangc yie corc tiux jienv faaux tei, yie zungv mv laengz zingh Tin-Hungh oc, nqemh ninh donc haic faaux guaic mingh, yie tiux jienv faaux oc. Ih zanc naaiv yie hnangv ong-gox nor faaux taux guaic tei, faaux taux laengz zingh Tin-Hungh, yie haih yangh jauv faaux taux guaic. Mv maaih zaux nyei baengc nor, fu haih hiuv duqv naaiv. Naaiv naanc zingh oc, zoux bun mbuo laengz zingh, zoux bun mbuo zieqv duqv en zingh. Maaih deix mienh wuov laengz zingh, zieqv duqv en zingh, zieqv duqv laengz zingh nyei jauv weic zuqc ninh mbuo maaih baengc nyei sic. Mv baac maaih deix zungv zaih bun ninh mbuo oc, dongh ninh mbuo zieqv duqv nyei ziangh hoc. Naanc zingh oc, zoux bun mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mv kaux ganh. Naaiv hnangv nor nyei, maaih ziex nyungc mbuo naanc zingh naaiv mbuo mv haih tengx mbuo ganh oc, liuz bangc kaux Tin-Hungh. Ndie-sai mv haih zorc, mv maaih haaix nyungc haih tengx, tov Tin-Hungh tengx hnangv. Corc Tin-Hungh korv-lienh oc, mbuo maaih qangx diev jienv. Haaix zanc mbuo diev jienv, mbuo hnamv gorngv yie zuonv duqv mangc taux yiem tin-dorngh mv zuqc kouv, mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx. Naanc zingh naaic bun mbuo hnangv nor nyei, bun mbuo haih kaux Tin-Hungh, mv zeiz kaux ganh, weic zuqc mbuo mv haih zoux. Mbuo zoux domh mienh mbuo mv haih tengx mbuo fu'jueiv, zoux fu'jueiv mv haih tengx domh mienh, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh. Ninh mbuo ganh zuqc ndaam, mbuo mv haih dauh tengx ninh mbuo ndaam duqv. Naanc zingh njaaux mbuo hnangv haaix nor daux gaux oc. Se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh jauv nor, mbuo daux gaux ganh nyungc nyei. Mv baac buangh zuqc kouv naanc mienh daux gaux ganh nyungc nyei, weic zuqc Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor muangx ninh nyei waac. Mbuo hnoi-hnoi duqv haiz ninh nyei waac weic mienh zunh. Mbuo duqv haiz ninh nyei waac weic zuqc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo caux ninh gorngv waac oc, weic zuqc mbuo daux gaux. Naanc zingh naaic njaaux mbuo gengh hnangv nor caux ninh gorngv oc, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Yie gorngv mbuox mbuo, faix taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, duqv niouv cie funx jaaix nyei dorn lauh duqv niouv cie oc. Ninh a'hneiv gorngv, ninh gorngv norm hnyangx doqc sou baac ninh hoqc niouv cie, hoqc zoux sou, ninh a'hneiv daaih oc. M'daaih hnangv mbuo lunx nyei ziouc mbuo hnamv daaih gorngv naaic la'daaih jaaix gorngv bun mbuo oc. Ih zanc naaic benx jaaix bun mbuo fai deix sic mbuo hnamv daaih nor, mbuo maaih naanc zingh naaic. Mv jaaix lorqc. Njaaux taux mbuo, naaic zingh njaaux taux mbuo hnangv nor tov oc, tov zinh ndaangc Ziouv bun yie haih hingh, bun yie haih duqv naaiv, bun yie haih duqv license, haih niouv cie naaic, laaic duqv naaiv jaaix gorx. Mv baac ih zanc mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo gox jienv mingh oc, bun mbuo maaih yietc hnoi jiex hnoi. Njaaux mbuo hnangv nor daux gaux caux ninh gorngv waac, dongh haaix nyungc gengh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv daaih domh mienh oix muangx nyei, domh mienh oix haiz nyei, domh mienh oix hneiv nyei. Mv gunv mienh muangx haaix hnangv nor baac, weic zuqc mbuo haih hiuv duqv caux ninh gorngv waac, weic zuqc nduqc dauh Tin-Hungh haiz naaic jienv hnangv, mv zeiz mienh haiz nyei. Njaaux mbuo hnangv nor daux gaux caux ninh. Naanc zingh se fuqv weic bun mbuo haih diev duqv waaic nyei lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv nyei. Naanc zingh naaic benx fuqv bun taux mbuo weic zuqc bun mbuo haih diev duqv, weic zuqc se gorngv mbuo mv maaih naanc zingh, aav dangh mbuo buangh zuqc domh sic nor, mbuo haih diev duqv. Mv baac mv nzunc mbuo buangh zuqc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc faix deix nyei, mbuo haih diev duqv. Dieh nzunc mbuo buangh zuqc domh sic, mbuo aengx gauh haih diev duqv. Tin-Hungh hnangv nor njaaux mbuo zeiz nyei hnangv. Zorqv liemh zeih bun mbuo buangh zuqc domh sic, mv bun mbuo buatc faix sic yiem mbuo maengc. Aqc gorngv mbuo njaaux mbuo hnangv nor simv gauh waaic sic. Mv daan hnangv, naanc zingh njaaux mbuo haih diev duqv gauh waaic nyei sic dongh mbuo buangh zuqc nyei. Naanc zingh yaac njaaux taux mbuo oc, bun mbuo simv nqoi waaic nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei. Sorng mv maaih naanc zingh dongh mbuo buangh zuqc naaic, mbuo mv simv deix waaic sic. Yaac njaaux mbuo hnangv haaix nor mangc taux dongh wuov ndaangc dongh yietc liuz nyei dorngx oc. Lungh muonz zanc oc, bueix yietc norm ziangh hoc, nyie i ziex norm ziangh hoc, liuz hnangv nor zoux oc, sorng meih hnamv taux meih maengc nor maaih ziex nyungc. Mv baac yie jiez gorn muangx Tin-Hungh nyei doz oc, yie bungx jienv naaiv liuz ninh doqc nyei, janx doqc Tin-Hungh waac. Yie muangx jienv. Yie hnamv taux yie gorngv, mv zeiz hnangv nor nor, lungh muonz zanc zungv maiv ziouc muangx Tin-Hungh waac oc. Corc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnangv nor nyie daaih hnangv nor, mv gunv bueix mv njormh mv baac njaaux taux mbuo gorngv, njaaux taux mbuo mangc taux gorngv, o, yie naaiv baamh gen naaiv gengh camx baav hnangv. Gengh mbuo haiz gox jienv mingh haiz wuov ndau wuov ndau mun oc. Gengh hnyangx i hnyangx naaiv gengh wuov nyungc mun liuz jiex wuov nyungc, liuz jiex wuov nyungc, ceix daaih zanc baqv jienv oc. Mv baac liuz mv daan yie hnangv oc, caux dieh norm dorngx mienh gorngv waac ninh fih hnangv nyei. 40 hnyangx gu'nguaaic maengx oc, daaih wuov ndau mun, ndau mun, daaih haaix ndau mun aqv. Mv baac deix mun nyei jauv nuqv taux gorngv naaiv baamh gen naaic mv zeiz yietc liuz yiem dorngx. Yietc liuz yiem nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Naaiv hnangv nor nyei naanc zingh naaic bun mbuo mangc taux wuov ndaangc nyei jauv. Se gorngv mbuo mv mangc taux wuov ndaangc nor, mbuo kungx oix yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nyei maengc, mbuo nyei mauv, mbuo nyei hnyouv yiem naaiv oc, hnangv nor. Naanc zingh se fuqv oc, weic njaaux mbuo gauh haih korv-lienh mienh. Naanc zingh naaic benx fuqv bun taux mbuo, njaaux mbuo gauh haih korv-lienh mienh. Naanc zingh zoux bun mbuo haih orn mienh hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'feix yiemc gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh oc, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh, dongh mbuo buangh kouv naanc nyei ziangh hoc Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv nyei wuov dauh Tin-Hungh oc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh ninh. Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanc, ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanc nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor haih orn mienh nyei hnyouv. Hnangv nor, dieh nzunc mbuo haaix dauh zaux mun nor, yie gauh bieqc hnyouv deix, yie gauh korv-lienh mbuo oc. Zinh ndaangc nor mbuo zaux kekv kekv deix nor, mbuo gorngv mbuo mv buatc taux, mbuo ganh mv mun taux nor, mv hiuv duqv lungh muonz zanc mbuo bueix njormh taux haaix kouv, mv hiuv duqv mbuo bueix gorx zungv zaux mun daaih bueix mv duqv liuz, nongc mbuo dauh bueix gorx buoz mbiex nzengc, mv hiuv duqv naaic mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Mv baac ih zanc nor aengx gauh bieqc hnyouv deix mbuo, weic zuqc Tin-Hungh bun yie diev hnangv nor liuz, yie gauh haih maaih hnyouv oc, haih korv-lienh deix mbuo. Fih hnangv nyei oc, sorng mbuo nyei maengc naaic mbuo mv buangh zuqc naanc zingh naaic, haaix nyungc mv guen mv goux taux mbuo oc. Mv baac mbuo mangc mbuo ganh jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Dongh buangh kouv naanc nyei mienh, buangh naanc zingh nyei mienh, mbuo buatc ninh mbuo gauh maaih hnyouv korv-lienh mienh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, liuz ninh mbuo duqv Tin-Hungh orn liuz ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo oix liouc Tin-Hungh nyei fuqv hnangv wuom-ginv nor aengx orn taux ganh dauh mienh nyei hnyouv. Naanc zingh nyei fuqv naaic hnangv nor yaac bun mbuo haih gauh korv-lienh. Mv zeiz nor mbuo buatc oc, mienh maaih haaix nyungc sic mv baac mv guen taux mbuo weic zuqc mbuo mv buangh zuqc deix sic. Naaic hnangv nor nyei, maaih deix buangh liuz zungv la'kuqv mi'aqv. Naanc zingh se fuqv weic bun mbuo mv ceng-hlo. Naaiv gengh fuqv bun taux mbuo oc. Mbuo baamh mienh aeqv, da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'cietv yiemc oc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh buo nzunc mv baac Tin-Hungh mv zorqv ninh nyei ceix. Mv baac ninh zieqv duqv gorngv mv deix ceix naaiv baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo. Ninh gorngv ninh yaac ceng, oix zuqc ceng Yesu Giduc hnangv, mv ceng-hlo taux ninh ganh. Naaiv mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, zorqv mbuo maaih naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv maaih haaix nyungc haih ceng taux mbuo ganh nyei sic. Faix-fiuv nyei sic yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv lorqc, nyei zaux naaiv maaih ndunh mbungv faix gorx yiem jienv jaan hnangv. Zanc-zanc hoic yie, zanc-zanc benx ceix baqv yie oc. Yietc dangh mun daaih liemh mv haih dongz, liemh zaux mv haih yangh, liemh mv haih caaiv njiec. Yie hnamv taux gengh ndongc naaiv faix-fiuv sic hnangv oc, zungv haih hnangv nor. Meih hnamv gaax mbuo nyei maengc naaiv gu'nyuoz deix jaa-sic Tin-Hungh bun zoux gong naaic ndongc haaix mbuoqc horngh. Nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux, nyungc-nyungc juangc gong zoux nzengc fih ndongc. Maaih norm dorngx zoux mv fih hnangv oc, mbuo zungv maaih sic. Mbuo gengh hnamv zaaic nyei naaiv naaic gengh, mbuo mv maaih haaix nyungc haih ceng taux mbuo ganh. Nduqc nyungc haih ceng taux Tin-Hungh. Yie gorngv yiem jiu-baang naaiv, longx jiex nyei hoc-dauh, longx jiex gong-mengh benx bou. Baulo zoux Tin-Hungh bou, Yu^ndaatc Tin-Hungh nyei bou, Yaakopv Tin-Hungh nyei bou. Mbuo duqv zoux Tin-Hungh bou naaic funx jaaix gorx benx ninh nyei mengh hoc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naanc zingh yiem mbuo nyei maengc naaic bun mbuo mv haih ceng-hlo, bun mbuo mv maaih haaix nyungc jaaix taux nyei. Mbuo mangc taux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, naanc zingh naaic se benx fuqv weic bun mbuo caux Giduc dongh nyungc hnamv. Mv maaih naanc zingh naaic aqc duqv bun mbuo caux Tin-Hungh dongh nyungc hnamv nyei oc. Fai gorngv hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Giduc nyei sin zuqc siouc kouv weic zuiz oc. Mbuo siouc kouv mbuo hnamv taux dongh nyungc hnamv nyei. O, weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz daaih, mouz laanh mienh zuqc zoux, zuqc hoic, zuqc kouv. Zuiz jaax-zinh zuqc daic. Mbuo hnamv taux naaic fai? Naaic ziex nyungc mbuo hnamv taux oc, Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo dongh nyungc hnamv nor, hnangv nor mbuo zuqc guangc mv zoux zuiz. Weic mbuo nyei zuiz ninh zungv zuqc daic naaic, mbuo hnangv nor haih baamz jienv zuiz mingh? Yie hnamv zaaic sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hnangv nor haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo buatc taux dongh maaih mv deix naanc zingh, gorngv mbuo haih buatc taux dongh haih caux Yesu dongh nyungc hnamv, dongh nyungc buatc. Weic zuqc Yesu weic zuiz zuqc daic, mbuo horpc zuqc nzorng nqoi zuiz, simv nqoi zuiz oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac zuqc taux mbuo buangh zuqc naanc zingh wuov deix oc, mbuo haih bieqc hnyouv weic zuqc naanc zingh benx fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Naanc zingh se benx fuqv bun taux mbuo juangc jienv oc, jangx taux mbuo nyei maengc gengh nangv gorqv zeiz hnangv. Naanc zingh naaic benx fuqv weic zuqc njaaux taux mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh nangv gorqv yiem naaiv baamh gen. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo maaih naanc zingh bun mbuo dingh mv zoux zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buangh zuqc mv deix zungv naanc zingh naaiv benx fuqv bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc, hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic gengh nangv haic yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv oc, mbuo zuqc zengc njiec nyei ziangh hoc naaic mv duqv zoux zuiz. Naaiv mv zeiz gorngv nyei zaux mun daaih yie gorngv mbuox mbuo oc. Yie faix nyei, yie daaih hnangv nor oix maaih hnyouv hnangv nor gorngv oc, gorngv taux gorngv zengc njiec ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Mv baac zengc njiec ziangh hoc naaic mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Zengc njiec ziangh hoc dongh mbuo maaih mv hiuv duqv ndongc haaix lauh, mv baac mbuo zuqc ziangh weic zuqc maaih mienh jangx taux nyei youz nzuonx seix mingh oc. Nyei zaux mun liuz nyei mingh mangc, mingh ndie-sai biauv liuz mingh mangc ninh nyei benv oc, mangc taux ninh nyei norm hieqv. Ninh nzuonx seix mingh oc, ndau mangc mv hiuv aqv, mv baac maaih yietc ndorqc hieqv mingh i bung oc. Norm hieqv gorngv yiem Tin-Hungh nyei buoz zaangh orn nor, hnangv nor gorngv. Gorngv san cing oc, liuz yiem Tin-Hungh buoz zaangh orn nor. Yie gorngv mbuo nyei maengc ndongc naaiv hnangv, mienh jangx taux oc. Maaih camv gorqv mienh mv nzuonx seix nor zungv maiv mienh mingh taux mangc taux jangx taux. Mv baac zorqv mbuo maengc jiex seix mingh oc, maaih nduqc benv hieqv yiem gu'nguaaic hnangv naaic, hnangv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc. Mv baac naanc zingh njaaux mbuo hnangv nor ziangh duqv buangv, ziangh duqv yietc hnoi jiex hnoi naaic ziangh duqv buangv. Mv guangc mbuo nyei ziangh hoc. Yie mv zeiz gorngv mv guangc ziangh hoc naaic gengh dorh mingh guangc mv zeiz lorqc. Mv baac maaih deix longc ziangh hoc fih hnangv, mv baac longc mv fih hnangv, weic zuqc ninh mv buatc jaaix fih hnangv. Nzunc baav oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zieqv duqv mbuo nyei maengc nyei jaax-zinh zuov taux zaih bun mbuo mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, mienh mv zieqv duqv ninh nyei maengc ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix oc. Mbuo ndongc haaix goux mbuo nyei maengc zuov ziangh hoc nangv jienv mingh. Maaih deix ninh zungv mv hiuv duqv goux. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux oc, mbuo buatc naanc zingh nyei gorn yiem haaix daaih? Mbuo buatc naanc zingh nyei jienv hnangv haaix nor? Mbuo buatc naanc zingh nyei fuqv gengh camv gormx fungc aqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei Ziouv Yesu Giduc ninh buangh kouv naanc, ninh zuqc diev, ninh mv zoux haaix nyungc zuiz, ninh cing-nzengc nyei. Mv baac mbuo buatc weic mbuo nyei zuiz, ninh zuqc siouc kouv, zuqc ninh kouv jiex nyei ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maiv maaih haaix nyungc daic ndongc naaic kouv jiex nyei ding daic. Ninh zuqc kouv naanc oc, weic mbuo nyei zuiz ninh diev kouv, diev mun, diev nyaiv yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Mv baac laengz zingh da'faam hnoi ninh nangh daaih. Buangh jienv naanc zingh naaic aqc duqv buatc nyei oc. Zeiz hnangv mbuo buangh jienv naanc zingh ziangh hoc naaic aqc duqv buatc, aqc duqv bun mbuo buatc gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei aqv. Mbuo bueix jienv diev fai mbuo buangh zuqc naaic, mbuo mangc jienv mv deix sic naaiv aqc duqv gorngv mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong, buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong, weic zuqc mbuo aqc duqv buatc haic. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Mv daan Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv. Mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic mv zeiz gorngv ninh mv hnamv mbuo. Mbuo naaic gaax, yie ganh zoux hoic zuqc yie ganh fai hnangv nor zuqc yienc yie zoux nyei? Corc mv zeiz yie zoux hoic orqc, zuiz, yiem zuiz gorn daaih fai, fai mienh zoux hoic yie fai, fai mienv hoic yie fai, mbuo zaah mengh baeqc liuz, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic weic bun mbuo duqv longx. Naaic mbuo jangx jienv zoux hnyouv ndaauv zuov jienv Ziouv dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh naaic hnangv nor. Naaiv nduqc nyungc yie haih hnamv taaih orn taux mbuo, mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei zuov jienv Ziouv weic zuqc mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo mv bieqc hnyouv mv baac zuqc mangc gaax. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih longx nyei bun mbuo nyei maengc. Yie guon yie gorngv norm gouv bun mbuo muangx oc. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo jangx duqv nyungc maaih camv, mbuo corc jangx taux gouv hnangv. Mv baac yie weic naaiv yie daaih mv nangc gorngv gouv haaix camv oc. Mv baac mv norm gouv njaaux taux mbuo nyei, ninh gorngv maaih hnoi yiem haac gueix. Haac gueix ziangh hoc naaic yiem wuov lungh jorm lungh yuoqv nyei ziangh hoc oc, maaih dauh ong gox haic aqv. Ninh zoux gong yiem wuov ndeic. Ninh yaac maaih nduqc dauh maaz hnangv. Mv dauh maaz naaiv faix nyei, ninh goux jienv mv dauh maaz caux ninh zoux gong yiem wuov ndeic, goux jienv caux ninh zoux gong, maaz yaac gox, ninh yaac gox aqv. Ninh mangc daaih buatc mv dauh maaz oix daic haic, aav lamh daic aqv. Ninh haiz korv-lienh haic weic zuqc mv dauh maaz naaiv tengx ninh zoux gong lauh haic aqv. Ninh haiz oix korv-lienh haic dauh maaz, oix bun dauh maaz duqv douc njien-youh, duqv douc baengh orn. Hnangv nor yiem ninh hnyouv ninh hnamv gorngv, ih hnoi zoux baac gong oc, tengx yie zoux baac gong, ih hnoi yie bungx mv dauh maaz ndutv bieqc wuov lomc aqv, bun ninh yiem wuov lomc caamx baav duqv dangh baav njien-youh, bun ninh daic yiem wuov lomc. Wuov zuqc hnoi naaiv ninh zoux baac gong, ninh bungx dauh maaz cuotv bieqc lomc mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh nyei juangc laangz mienh oc, ninh nzuonx biauv daaih liuz, ninh juangc laangz mienh hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor zoux oc. Ninh hiuv duqv hnangv zoux bungx ninh mv dauh maaz gox bieqc wuov lomc mi'aqv. Ninh mbuo juangc laangz mienh gorngv, O, gengh korv-lienh haic meih niaa. Meih yaac gox, yaac maaih nduqc dauh maaz hnangv, mv dauh maaz gox. Meih yaac bungx ninh bieqc lomc mi'aqv. Maengc gengh ndongc naaic mv benx. Maaih nduqc dauh maaz gox, gox henv hnangv naaic hnangv, meih hnangv haaix nor haih zoux duqv gong hingx nzunc naaic? Meih hnangv nor yiem aqv, maaih nduqc dauh ong-gox hnangv naaic. Mv dauh ong ninh hnangv nor dau ninh mbuo, ninh gorngv, mv dauh ong dau ninh gorngv, Mv hiuv lorqc, mangc gaax maah. Mv hiuv duqv lorqc, mangc gaax maah. Liuz wuov zuqc hnoi mv dauh maaz gox bieqc lomc mi'aqv oc. Ninh bieqc lomc mi'aqv. Liuz wuov zuqc hnoi mv dauh ong ganh mingh zoux gong hnangv. Mv baac buo hnoi jiex liuz, buatc mv dauh maaz gox nzuonx daaih henv nzengc. Nzuonx daaih aengx bieqc ninh nyei maaz zoh mingh, henv nzengc mi'aqv oc. Weic zuqc ninh duqv bieqc wuov lomc mingh nyanc deix miev, siang nyei miev, nyiemz nyei miev wuov lomc liuz, yaac mv zuqc zoux gong deix buo hnoi duqv hitv kuonx oc. Liuz ninh mv daan mv dauh maaz buatc ninh aengx henv nzengc nzuonx daaih hnangv, mv baac mv dauh maaz corc aengx maaih 12 dauh maaz, hieh maaz gan jienv ninh nzuonx daaih bieqc ninh nyei maaz zoh mingh. Yiem gu'nyuoz ninh maaz laanh gu'nyuoz mingh. Yiem wuov maaz laanh gu'nyuoz oc hnangv nor. Mv daan gorngv ninh hnyouv lunx, ninh henv aengx dorh jienv deix. Juangc laangz mienh aengx haiz taux norm mv deix sic oc, juangc laangz mienh aengx daaih taux gorngv mbuox ninh. Juangc laangz mienh aengx daaih taux mbuox ninh gorngv, O, meih gengh maengc ndongc naaic longx. Meih gengh maengc ndongc naaic longx, mv nzunc meih a'hneiv haic saah? Maaz gox zuqc aengx nzuonx daaih, aengx duqv 12 dauh maaz caux jienv. Mv dauh ong dau oc, Maiv hiuv lorqc, mangc gaax maah. Lungh njang daaih oc, lungh njang daaih wuov zuqc hnoi, mv deix maaz yietc guanh yiem wuov oc. Gengh mv deix hieh maaz naaiv gengh ndongc naaiv camv naaiv, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo daaih hnangv haaix nor haih tengx mbuo zoux gong yiem wuov ndeic. Mv dauh ong naaiv ninh maaih nduqc dauh dorn-ndoqc hnangv. Ninh gorngv, Hnangv nor naaiv, heuc ninh, meih mv haih zoux nyungc njaaux mv deix hieh maaz daaih tengx mbuo zoux gong yiem ndeic, weic zuqc hieh maaz mv haih zoux gong oc. Hnangv nor dauh dorn mingh njaaux maaz, geh maaz, njaaux maaz hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo buatc taux ninh hnangv nor zoux. Ninh njaaux maaz ziangh hoc ninh gorngv mv nzunc hnangv nor ninh njaaux jienv maaz ziangh hoc oc, liuz maaz oc, hieh maaz yiem wuov lomc nyei maaz, mv zeiz hnangv pou-tong maaz oc. Ninh biu oc, nzengc ninh diqc daanx oc. M'dauh dorn ziouc ndortv njiec daaih. Ninh ndortv njiec daaih nor, wuov nzunc naaiv, m'dauh maaz zoux zuqc ninh zaux nauv mi'aqv lorqc, wuov nzunc naaiv. Ndortv njiec daaih zaux nauv zaux mun mi'aqv oc. Wuov nzunc naaiv juangc laangz mienh aengx haiz naaic, aengx taux daaih gorngv mbuox ninh, mbuox dauh ong oc, Meih gengh maengc ndongc naaic mv benx. Ih zanc meih maaih nduqc dauh dorn hnangv, m'dauh dorn yaac zaux nauv mi'aqv. Mv haih tengx meih zoux duqv gong aqv. Aengx maaih deix hieh maaz caux jienv. Meih ganh oix zuqc zoux loh. Hnangv naaic nor, meih hnangv naaiv zoux duqv hingh? Hnangv naaiv, ndongc naaiv nor meih nzauh saah? Dauh ong dau oc, dauh ong dau ninh gorngv, Mv hiuv lorqc, mangc gaax maah. Mv baac mv maaih zamh hnoi oc, zaqc nauv jienv bueix juov, mv haih zoux gong bueix juov, mv baac mv zamh hnoi jiex oc, yiem deic-bung. Maaih domh sic cuotv daaih yiem deic-bung oc, maaih domh waaic sic cuotv daaih yiem deic-bung. Doix, maaih win-wangv daaih doix-dekc ninh mbuo deic-bung oc, doix jienv ninh mbuo deic-bung waaic coc, maaih win-wangv mborqv bieqc ninh mbuo deic-bung. Hungh gorngv hnangv nor, oix zuqc haaix dauh mienh maaih dorn nyei mienh oix zuqc siou zoux baeng nzengc. Wuov zanc hungh bun baeng faaux norm laangz, norm laangz daaih siou baeng oc. Haaix dauh maaih m'jangc dorn dongh haih zoux baeng nyei mienh oc, oix zuqc zorqv daaih zoux baeng. Mv baac siou baeng nyei mienh oc, mingh taux wuov dauh ong nyei biauv, buatc wuov dauh ong maaih nduqc dauh dorn horpc zuqc zoux baeng aqv. Mv baac buatc zaux nauv mingh, bueix jienv mv haih dongz, mv puix duqv zoux baeng mienh. Juangc laangz mienh ziouc daaih taux gorngv mbuox ninh, Meih gengh maengc longx gorx, meih nyei dorn zuqc mingh zoux baeng. Buatc ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv oc, yietc guanh nor zuqc mienh zorqv jienv mingh zoux baeng, mangc ninh dorn, O, meih gengh maengc longx gorx. Ninh mbuo gorngv mbuox dauh ong, Meih gengh a'hneiv gorx saah, meih dorn zuqc mingh zoux baeng. Naaic dauh ong aengx dau lorqc, Mv hiuv duqv lorqc. Mangc gaax maah! Liuz gorngv baac hungx jienv ndeic mingh zoux gong mi'aqv. Liuz ninh hungx jienv ndeic mingh zoux gong mi'aqv. Ziangh, mv daaih hnangv oc, mbuo buatc ziangh hoc jiex lauh daaih oc, zaux nauv dauh dorn oc, ninh jiez gorn aengx kekv deix aqv, haih longx deix, haih kekv jienv deix, kekv jienv deix zoux gong. Juangc laangz mienh aengx buatc mbuox dauh ong gorngv, O, meih gengh maengc longx gorx, meih maaih nduqc dauh dorn hnangv, yangh jauv kekv kekv nyei. Mv gunv gorngv ih zanc aqv benx mienh waaic mienh mi'aqv oc. Mv hnangv zinh ndaangc nor zaux nauv liuz zanc benx mienh waaic mienh mi'aqv. Mv baac meih maengc longx gorx, meih corc maaih dauh dorn. Mv dauh ong gorngv, aengx dau ninh gorngv, Mv hiuv duqv lorqc, mangc gaax maah! Maiv lauh haiz fienx oc, maiv haih lauh fienx taux ninh mbuo laangz. Ninh gorngv, O, mbuo yietc zungv dorn yiem mbuo laangz naaic mingh zoux baeng naaic daic nzengc. Ninh mbuo mborqv jaax yietc zungv daic nzengc. Daic nzengc mi'aqv, mv zengc yietc dauh aqv. Kungx nzengc duqv dauh zaux nauv dorn yiem wuov laangz hnangv, haih zoux gong tengx ninh die. Juangc laangz mienh aengx daaih gorngv, Meih gengh maengc longx haic, maaih dorn tengx meih zoux gong. Mv dauh ong dau, Maiv hiuv lorqc, mangc gaax maah! Naanc zingh oc, hnangv dauh ong buangh zuqc naaic. Hnangv yie gorngv, ninh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Mv baac sienx Yesu mbuo hiuv nyei. Sienx Yesu mbuo hiuv duqv nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Lomaa Sou da'8 zaang 28 yiemc. Mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh naaic mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc lorqc. Yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang mbuo mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo nyei m'zing naaic mbuo mv haih mangc mv tong hoz nqaang oc. Hnangv dauh ong nor, mbuo zuqc hnangv ninh gorngv nor, hnangv ninh dau dongh mbuo buangh zuqc nor, mbuo mv hiuv duqv lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv naaiv zoux. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei. Naanc zingh naaic mbuo mv hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Maanc sic naaic liemh naanc zingh. Yiem naanc zingh duqv longx oc, yiem mbuo maengc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Yie hnamv zaaic deix hnoi yie naaiv mingh 1 hnyangx 2 hnyangx nzuonx mingh oc, yie mangc taux yie jangx taux Tin-Hungh nyei en oc, bun taux nyei zaux mun nyei ziangh hoc, bun ziex nyungc bun yie mv haih la'kuqv. Mv daan hnangv, bun yie mv dungx la'kuqv. Weic zuqc zinh ndaangc maaih ziex nyungc jienv jaaix gorx oc. Ziex nyungc naaic mbuo buatc ziex nyungc jaaix gorx, mbuo laaic duqv jienv jaaix gorx nor, mbuo mingh lorz deix. Ih zanc zaux mun daaih mv jienv jaaix aqv bun yie. Hnangv yie gorngv nor, yietc hnoi maaih yietc hnoi haih mingh haih daaih naaic, gengh longx gorx bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo haih mingh haih daaih naaic weic Tin-Hungh en bun taux mbuo hnangv. Yie mv hiuv duqv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh oc, yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc gorngv, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux, mv gunv mbuo buangh zuqc naanc zingh mv baac benx longx nyei, benx fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnangv dauh ong-gox nor, mv gunv deic-bung mienh, liemh deic-bung mienh naaic, ninh mbuo hnyouv pien bieqc pien cuotv, mbienv bieqc mbienv cuotv. Yietc sic gorngv meih maengc longx, yietc sic gorngv meih maengc mv benx, yietc sic gorngv meih duqv longx, yietc sic gorngv meih duqv mv benx. Baamh gen naaiv daaih hnangv nor oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, weic Tin-Hungh nyungc-nyungc mbuo duqv naaic longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie laengz zingh meih, Zaangc Diex, mv deix i ziex hlaax nyieqc, laengz zingh meih bun yie zaux hnangv nor. Aqc duqv bun yie gorngv nyei weic zuqc yie oix yangh ga'jauv. Mv baac yie laengz zingh weic zuqc bun mv deix sic daaih yiem yie nyei maengc, haih njaaux taux ziex nyungc nyei yie, njaaux taux yie mv hanc baamh gen nyei jauv, mv guei baamh gen nyei jauv, njaaux taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem yie nyei maengc, njaaux taux bun yie zieqv duqv gorngv Ziouv nyei en gengh longx haic, njaaux taux gorngv yie naaiv baamh gen se caamx baav hnangv, Mbuo nyei maengc naaic gengh nangv jienv mingh. Mbuo zuqc hnamv taux hoqc nqaang nyei sic dongh yietc liuz yiem tin-dorngh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex nzunc yie mbuo buangh zuqc naanc zingh weic yie mbuo ganh zoux hoic yie mbuo ganh. Maaih ziex nzunc mienv hoic yie mbuo, maaih ziex nzunc mienh hoic yie mbuo, mv gunv weic haaix diuc baac, bun yie mbuo buatc taux naanc zingh yiem Ziouv m'zing daaih. Naanc zingh se benx fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc, weic sinx yie mbuo nyei maengc, nzaaux yie mbuo, Zaangc Diex. Ging-Sou ninh gorngv zien jiem zuqc nongc douz sinx, douz buov guangc mv deix jaav nyei. Yie mbuo nyei maengc yaac zuqc maaih ziex nyungc naanc zingh sinx dongh mv wangc siangx nyei, sinx dongh mv longx nyei. Zaangc Diex, mienh muoz mienh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex dauh yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh. Maaih deix ninh mbuo buangh jienv aqv. Maaih deix ninh mbuo mv gaengh buangh mv baac mv lauh duqv buangh. Maaih deix ninh mbuo kov buangh baac hnangv. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv dauh mienh ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv ninh buatc ninh ganh caux Ziouv juangc jienv yangh wuov koiv-hlen. Maaih i dauh mienh nyei zaux-mbiec, mv baac haaix zanc ninh buangh zuqc kouv naanc, buatc maaih yietc dauh mienh nyei zaux-mbiec hnangv. Ninh mv mengh baeqc ninh naaic Ziouv. Ziouv gorngv mbuox ninh gorngv, haaix zanc dongh yie mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buatc yietc norm zaux-mbiec naaic se Ziouv nyei, mv zeiz yie mbuo nyei, weic zuqc Ziouv bouh jienv yie mbuo, Ziouv horpc jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux yie mbuo maaih fu'jueiv mienh, haaix zanc ninh mbuo mv longx daaih nor, ninh mbuo oix ninh mbuo maa ninh mbuo die horpc jienv ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix mv longx, mv baac ninh mbuo haiz longx nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih horpc jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo. Mv gunv yie mbuo gengh maaih ziex nyungc haiz kouv nyei, mv baac yie mbuo nitv fatv Ziouv gengh haiz longx nyei. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.